imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Przyjdźcie, uwielbiajmy Boga, zagnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, każda msza święta, której sprawowania teraz rozpoczynamy, jest zwiastowaniem tajemnicy naszego odkupienia. To wszystko dokonało się przez krzyż i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dlatego chcemy teraz uczynić naszym własnym wyznaniem słowa apostola Pawła, które usłyszymy dziś w liście podczas czytania, aby Chrystus był pośród nas przez ofiarę odkupienia i zmartwychwstania. Więc módlmy się, aby ta ofiara w naszym życiu przyczyniała się do świętości i osiągnięcia zbawienia wiecznego. Módlmy się w czasie obecnej Eucharystii za nasz chór, za wszystkich, kto do niego należy, prosząc o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Najświętszej Panny Maryi dla wszystkich uczestników i o potrzebne dary łaski dla ich rodzin. Ogarniamy modlitwą również całą naszą wspólnotę parafialną, wszystkich nas tutaj obecnych. Prosimy dla nas, dla naszych rodzin o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Najświętszej Panny Maryi, za wszystkich powolanych z naszej parafii, z naszych rodzin, także do głoszenia Bożej Ewangelii, o potrzebne również dary łaski dla nich w realizowaniu powolania. I polecamy Bożemu miłosierdziu naszych zmarłych, bliskich, krewnych, znajomych, świętej pamięci zmarłego księdza Józefa, za wszystkie dusze w czyściu cierpiące, błagając Boga o miłosierdzie dla nich wszystkich. Przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy z czystym sercem uczestniczyli w tej ofierze, a uczynimy to podczas obrzędu poświęcenia i pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także i nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Dobrej woli chwalimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba. Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Panie Boże, Baranku Boże,
Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przybłaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy. Duchem Świętym w chwale Boga. Módlmy się, Wszechmogący Boże, strzeż nieustannie swoje rodziny z ojcowską dobrocią, a ponieważ całą nadzieję pokładamy w łasce niebieskiej, otaczaj nas zawsze swoją opieką przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan: dziel swój chleb z głodnym, wprowadź w dom biednych tulący. Nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwróć się od współziomków. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorze i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość Twoja poprzedzać Cię będzie. Chwała Pana iść będzie za Tobą. Wtedy zawolasz, a Pan odpowie. Wezwiesz pomocy, a On rzesze. Oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz Twój chleb zgłodnianemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas Twoje światło zabłyśnie w ciemnościach, a Twoja ciemność stanie się południem. Oto Słowo Boże. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. On wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swymi sprawami rządza uczciwie. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Jego wierne serce lękać się nie będzie, rozdaj i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze, wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych.
Читание першага посланства апостола Павла до Коринтянаў. Калі я прыйшоў да вас, браты, і не прыйшоў абвяшчаць вам сведчанне Божае, узнёслым словам ці мудрасцю, бо я вырашыў не ведаць нічога між вас, апроч Езуса Хрыста, і то укрыжаванага. І я стаў перед вами ў слабасці, і ў страху, і ў вялікім трымценні, а слово маё і прапаведанне маё не ў пераканаўчых словах мудрасці, а ў выяўленні духа і сілы, каб вера ваша абапіралася не на чалавечай мудрасці, а на моцы Божай. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Niech słowem Вы з'являєтеся святлом для світу, поважані брати і сестри. З таким закликом Єсус Христос, наш Збавитель, звертається до кожного чоловіка і припоминає основне посланніство і місію кожного з нас – бути світом, про свої обов'язки, про те, що чоловік годно і поводле Божого Слова буде виконувати своє призначення, свою земську місію. А земская місія і прызначэнне – гэта паняцце вельмі шырокае. Мы добра разумеем, што гэта не толькі звязана з нашым рэлігійным жыццём, але таксама выканаць годна сваю місію, гэта значыць годна выканаць свае абавязкі, которые я павінен рэалізаваць, застацца чалавекам у розных, асабліва складаных сітуацыях жыццёвых. Гэта таксама, напэўна, дапамагаць сваім блізнім, которых Бог ставіць на маім жыцці, умець гэтую дапамогу таксама прымаць ад іншага чалавека. І гэта ўсё будзе дапамагаць мне, як мы ўжо зазначылі, годна перажываць сваю місію і сваё прызначэнне. Паважаныя браты і сёстры, зноў жа пры дапамозе алюзіі, алегорыі з жыцця ўзятай пан Езус яшчэ раз тлумачыць для нас гэтыя справы, звязаныя з выкананнем добрых чынаў, з рэалізацыяй нашай веры, надзеі хрысціянскай міласці, гэтых цнотаў, которые ад самага пачатку даюцца нам і которые чалавек
мае абавязак у сваім жыцці развіць. Мы добра ведаем, для чаго служыць свет. Маем на ўвазе не толькі свет электрычны, але ўвогуле святло. Мы ведаем, што гэта асноўны з тых дароў, которые Бог даў чалавеку і ввогуле ўсяму жывому стварэнню. Бо калі забракне света, то гэта не толькі не будзе дапамагаць чалавеку парушацца па якіхсьці тэрыторыях, па якіхсьці памяшканнях, але калі гэтага света ўвогуле забракне, то мы ведаем, ад гэтага, напэўна, будуць пакутаваць і расліны, і іншыя жывыя істоты, ўвогуле цэлы сусвет. Пагэтаму гэта фундаментальнае значэнне, мець гэты свет. Без яго, браты і сёстры, жыццё людское і ўвогуле, жыццё жывых істотаў папросту немагчымае. І таксама мы ведаем, для чаго служыць соль. Соль, браты і сёстры, гэта перадусім той дар ад Бога, дар ад прыроды, дзякуючы якому чалавек можа штосьці зберагчы. Якіясьці прадукты, харчаванне таксама. Можа усцерагчы сябе ад розных шкоднікаў, мікробаў. Не будзем удавацца ў гэтыя падрабязнасці, але тым не менш, гэта з'яўляецца таксама важным і неабходным элементам. Больш таго, соль надае смак для патраваў. Напэўна, калі гэтага ўсяго забракне, то мы ведаем, што ўсе гэтыя справы, кажучы нашай больш зразумелай мовай, становяцца прытарнымі. Чалавек прызвычайваецца, не адчувае смаку. Мы ведаем таксама, аб чым мы зазначылі, што соль патрэбная для захавання, менавіта зноў жа пры дапамозе гэтай алегорыі пан Езус і тлумачыць, навошта нам добрыя чыны, што значыць і навошта нам развіваць нашыя цноты, веру. Гэта ўсё і патрэбна для таго, браты і сёстры, каб чалавек быў гэтым святлом. Бо, напэўна, каб гэтае святло далей рэалізоўвалася, чалавек што павінен зрабіць? Мы ведаем, што павінен дбаць, захоўваць пэўныя нормы, законы, дбаць пра экалогію. Тады гэтае святло будзе падтрымоўвацца. Таксама і з соллю чалавек таксама павінен укласці пэўен высілак, пэўную працу, вельмі часамі цяжкую, каб гэтую соль знайсці, ачысціць, пазней яе выкарыстаць. Гэта яшчэ раз, браты і сёстры, ілюструе тую справу, што справа рэалізацыі нашага паклікання, нашай місіі, гэта не справа таго, што хтосьці гэта будзе рабіць, што гэта Бог павінен залатвіць за нас. Бо Бог дае нам гэты дар, але развіццё гэтага дару будзе залежаць толькі ад мяне, і я павінен заінвеставаць гэтую працу, каб гэтае святло не загасла, каб гэтае святло распраменьвалася, каб яно далей служыла дабро майму і маіх блізкіх, каб гэтая соль захоўвала мяне ад знішчэння. Маяў на ўвазе гэтыя справы звязаныя з добрымі ўчынкамі, з выкананнем Божага Слова, тое, што мы зазначылі на самым пачатку, з годным выкананнем сваіх абавязкаў, захоўваннем усяго таго, што мяне абавязвае у тым часе, у тым месцы, дзе я жыву. Праз гэта ўсё менавіта, браты і сёстры, чалавек і будзе тым святлом і соллю, которая будзе дапамагаць, як мы ўжо шмат разоў зазначылі, распраменьваць маё жыццё, распраменьваць жыццё таксама маіх блізніх і будзе дапамагаць мне абвяшчаць Божае Евангелие. Праз гэта ўсё таксама чалавек, як соль, будзе захоўваць сябе ад якогасьці счарствення, ад якіхсьці слабасцей, ад розных перашкодаў, которые будуць узнікаць у жыцці, і будзе майму жыццю і пакліканню надаваць пэўны смак. Гэта, браты і сёстры, менавіта ўсё і здабываецца праз тое, што мы будзем жыць Божым Словам, што мы будзем захоўваць Божыя наказы, што мы таксама будзем умець навяртацца, калі будзе такая патрэба ў нашым жыцці, умець станавіцца перад сабою праўдзе. Гэта ўсё будзе дапамагаць нам узмацняць гэтыя дары і ласкі. Напэўна, мы аб гэтым молімся, браты і сёстры, але таксама усведамляем сабе тое, што ва ўсім гэтым мы патрабуем таксама моцы і ласкі ад Пана Бога. Аб гэтым мы пачулі ў другім чытанні, калі святы Павел апостол кажа, што менавіта гэтымі дарамі, которые нам дапамагаюць яшчэ больш гэта ўсё зрэалізаваць, і з'яўляюцца тыя ласкі і дары, которые выслужыў для нас наш Бог Езус Христус. Праз з мёртвых паўстання, праз нашае адкупленне. Гэта ўсё мы не павінны разважаць як якісьці гістарычны факт. Гэта ўсё не павінна быць толькі тым, што датычыць кагосьці, тых людзей, можа, которые жылі калісьці альбо будуць жыць,
Але гэтыя дары, браты і сёстры, Езус Христус нам даў, каб мы ўсё гэта гарманічна спалучаючы, яшчэ больш стараліся годна жыць паводле Божага замыслу. Напэўна, гэта ўсё павінна прычыняцца да таго, каб чалавек сваё жыццё рабіў вольным, свабодным ад розных слабасцей, ад розных залежнасцей, праз сваю працу і супрацоўніцтва з Божай ласкай. А гэта супрацоўніцтва адбываецца менавіта праз годнае прыняцце святых сакраментаў і праз сакрамент Эўхарыстыі і споведзі, і таксама праз іншыя дары, которые Касцёл нам ахвяроўвае як дапамогу. Мы сёння ў асаблівы спосаб дзякуем Богу за гэтыя магчымасці, за гэтыя дары і ласкі, просім таксама надалей Божага благаслаўлення у тым, каб мы былі гэтым сапраўдным светам евангелічным, сапраўднай соллю, которая будзе дапамагаць нам берагчы нашае духоўнае, фізічнае, маральнае жыццё ад розных слабасцей і грахоў. Няхай гэта ўсё таксама прычыняецца да святасці нашых блізніх, каб мы, дзякуючы захаванню Божага Слова, дзякуючы годнаму людскому жыццю, змаглі надалей абвяшчаць Божае Евангелие і ў будучым часе, дзякуючы гэтым дарам і ласкам, асягнуць вечнае жыццё ў небе. Амен. Wyznajmy teraz naszą wiarą, wierzę w jednego Boga. Bóg prawdziwy z Boga. Bóg, który nas podtrzymuje w doczesnym życiu, dobrze wie, czego potrzebujemy. Przedstaw Mu jednak nasze prośby z wiarą, że On nas wysłucha. Módlmy się za Kościół Święty, aby z pokorą ogłosił światu zmartwychwstanie i śmierć swojego Pana i Zbawiciela. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących państwami, aby byli świadomi wielkości swojego obowiązku i pełni pokory przed tym, który będzie ich sądził. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich ludzi żyjących w nędzy i w niedoli, którzy są pozbawieni dachu nad głową, spragnionych życzliwości, aby nie musieli bezskutecznie czekać na pomoc. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich naszych zmarłych, bliskich, krewnych, znajomych, zmarłego księdza Józefa, którzy odeszli ze świata w łasce Chrystusa, aby cieszyli się na wieki w domu Ojca w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się także za wszystkich, kto należy do naszego chóru parafialnego, za ich rodziny, za całą naszą parafię, abyśmy przez całe swoje życie, przez wypełnienie swego powołania byli prawdziwą solą i światłem dla świata. Ciebie prosimy.
Boże nasz i Ojcze, Ty nas wezwałeś do wiary i do święcenia Twojego imienia. Niech nasza modlitwa znajdzie upodobanie w Twoich oczach. Niech to wszystko przyczyni się do świętości naszego życia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego. Panie nasz Boże, Ty stworzyłeś chleb i wino, aby podtrzymywały nasze życie doczesne. Spraw, niech one staną się dla nas sakramentem dającym życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. За правду годне то и справедливо для нас благовенное, абыśmy Tobie składali dziękczynienie Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a z martwych wstając, dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Pełne są niebiosa i ziemia Twoje, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Twoją, Panie Jezu, Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pachański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie całego. Który gładzisz grzechy świata, obdarz nas. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Wierzę w Ciebie. Wierzę w siebie.
Módlmy Panie Boże, Ty pozwalasz nam spożywać jeden chleb eucharystyczny i pić z jednego kielicha. Prosimy Cię, daj nam prowadzić takie życie, abyśmy zjednoczeni w Chrystusie z radością przyczyniali się do zbawienia świata przez Chrystusa Pana naszego. Оголошення парафіяльне. Переживаємо, брати і сестри, п'ятую звичайну неділю. Завтра понеділок, після Святої Мши вечірньої зустрічі для третього францишканського закону, 10-го у авторок успамін святой схоластики. 11-го у середу успамін на святейшей Панны Марыі з Лурда. І гэта таксама міжнародны дзень хворых, калі ў асаблівы спосаб молімся за ўсіх хворых, церпячых людзей, которые знаходзяцца ў шпіталях, бальніцах, хоспісах, таксама молімся за медычны персанал. І ў гэты дзень святыя імшы ў 9 і 18:30 будуць спалучаныя з удзяленнем сакраменту намашчэння хворых. Падчас святых імшаў гэтых будзе ўдзелены гэты сакрамент. 14-го у суботу свята святых Кірыла і Метода, апекуноў Еўропы. Каляда душпастырскія адведзены на гэтым тыдні ад 15:00 паводле наступных адрасоў. 9-го у панядзелак уліца Рабіновскага, дома 20, 22 і 25. 10-го аўторак уліца Рабіновскага, дома 12, 14, 16 і 18. 11-го середа улица Тухачевского, дом 65, 65, корпус 1 и дом 73. 12-го у четвер улица Тухачевского, дом 71 и 75. 13-го у пятницу улица Тухачевского, дом 71, 71, корпус 1 и дом 79. Паводле гэтых адрасоў будзе адбывацца на гэтым тыдні каляда. Сардэчна заахвочваем да супольнага перажывання гэтага часу. Запрашаем таксама да ўдзелу у штодзённай адарацыі Найсвяцейшага сакраменту ў нашым касцёле. Кожны дзень адбываецца ў 15:00. Калі ўзнікаюць якіясьці абставіны, то мы інфармуем, што выстаўлення не будзем, калі адбываецца інсталяцыя ці алтара, ці іншыя якіясьці справы ў касцеле, але паводле магчымасці заахвочваем да ўдзелу у штодзённай адарацыі. Дзякуем усім вам сардэчна за дар супольнай малітвы і за дары для нашай парафіі, за ахвяры, дапамогу і за ўборку касцёла. Дзякуем за каляду, за сведчанне веры для вас, для вашых сем'яў. Таксама няхай добры і ўсемагутны Бог узнагародзіць для вас і для вашых блізкіх здаровымі і патрэбнымі дарамі і ласкамі, для хора, для міністрантаў, таксама службы алтара, таксама сардэчна дзякуем. Цяпер адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, памолімся літаніяй да Найсвяцейшага імя Пана Езуса, і Езус нас благаславіць, каб гэты дзень і тыдзень перажываць для уласнага пажытку, для святасці і для Божай хвалы. Кирья элейсон. Езу, услышь нас. Ойче з неба Боже, Сыну Откупителю свята Боже, Духу Святый Боже, Свята Тройцу Єдиний Боже, Єзу, Сину Бога Живего, Єзу od blasku Ojca, Jezu jasności światła wiecznego, Jezu Królu chwały,
Jezu, Słońce Sprawiedliwości. Jezu, Synu Maryi Panny. Jezu najmilszy. Jezu przedziwny. Jezu Boże mocny. Jezu Ojcze na wieki. Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie. Jezu najmożniejszy. Jezu najcierpliwszy. Jezu najposłuszniejszy. Jezu cichy pokornego serca. Jezu miłosniku czystości. Jezu milujący nas. Jezu Boże pokoju. Jezu dawco życia. Jezu cnót przykładzie. Jezu pragnący dusz naszych. Jezu Boże nasz. Jezu ucieczko nasza. Jezu Ojcze ubogich. Jezu skarbie wiernych. Jezu dobry pasterzu. Jezu światłości prawdziwa. Jezu mądrości przedwieczna. Jezu dobrocie nieskończona. Jezu drogo życie nasze. Jezu wesele aniołów. Jezu królu patriarchów. Jezu mistrzu apostolów. Jezu nauczycielu ewangelistów. Jezu męstwo męczenników. Jezu światłości wyznawców. Jezu czystości dziewic. Jezu korono wszystkich świętych. Bądź nam miłościw. Bądź nam miłościw. Od zła wszelkiego. Od grzechu każdego. Od gniewu Twego. Od sidel szatańskich. Od ducha nieczystości. Od śmierci wiecznej. Od zaniedbania natchnień Twoich. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego. Przez narodzenie Twoje. Przez dzieciństwo Twoje. Przez najświętsze życie Twoje. Przez trudy Twoje. Przez konanie w ogrójcu i mękę Twoją. Przez krzyż i opuszczenie Twoje. Przez omdlenie Twoje. Przez śmierć i pogrzeb Twój. Przez zmartwychwstanie Twoje. Przez w niebo wstąpienie Twoje. Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu. Przez radości Twoje. Przez chwałę Twoją. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Jezu, usłysz nas. Módlmy się o Panie Jezu Chrysta, który zrzekł: proście, otrzymacie, szukajcie, znajdziecie, kolaczcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swojej boskiej miłości, abyśmy Cię z całego serca, usty i uczynkiem milowali i nigdy nie przestawali wielbić. Racz nas obdarzyć, Panie, ustawiczną bojaźnią i miłością świętego imienia Twego, albowiem nigdy nie odmawiasz swojej opieki tym, których utwierdzasz swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pod Twoją obronę.
Módlимося, Боже наш Ojcze, oświeć nasze serce światlem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i w prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.